Koj mob qhov twg? Ntxhiab sab hauv siab, sab laug no na, zoo li no tsis ok. Muaj ntsis. Koj ua tsis hnyav es mob? Kuv puag ta kab laus tsev na. Ces ntshe koj nqa hnyav mob mas. Qhov puag ta kab laus. Muab lub tshuaj no zaws thiab na, lub no yog lub zaws laib xuas laib leeg na. Koj zaws mob leeg no mas koj yuav tsum siv tshuaj thiaj laib os. Lawv muaj ib txhia mas lawv zaws qhuav xwb yom, tiam sis koj zaws qhuav no ces koj mob tsis tau leeg na. Ces uas koj muab tshuaj pleev no ces koj xuas laib cov leeg txoj twg xuas tau tag nrho na. Txoj leeg loj leeg me los koj xuas tau tag nrho na. Koj paub tias o txoj no txoj mob, txoj no txoj tsis mob no na. Kuv zaws li no tab sis mas kuv yeej paub cov leeg mob li os. Es nws mob ntawm xub ntiag no no yom, tab sis mob nraum no tshwm nraum no no na. Ces kuv zaws nws na. Es hnub no nws kho tsev sab sab kawg no ces mob mob nws nraub qaum. Wb khwv khwv na ces wb zaws thaum tsaus ntuj xwb yom. Es tsis tshua pom tseeb los nej txhob xav cas thiab os. Kuv tsom no kuv tsom rau nej sawv daws saib tias mob yog mob es zaws li cas rau li cas yus cov mob thiaj zoo no na. Es cov phooj ywg nej cov nyob deb na, ces tej thaum yog nej tus txiv mob los yog yus tsev neeg mob na, ces nej zaws ces siv qhov no na. Yog koj mus ua hauj lwm hnyav hnyav na ces koj cia mob nraum qhov no, tab sis koj hnov zoo li mob ntawm koj xub ntiag li no na. Ces koj tau zaws qhov no, zaws qhov no tas ces koj mam txo nws txoj leeg ntawm no, txo leeg ntawm no. Koj ntsiab kom tau nws cov leeg no, zaws kom tau nws cov leeg no. Mas ib pliag qhov nraud thiaj ntaug os. Ces koj zaws cov leeg nraum no, cov leeg nrov nrov ntawm no na, muaj cov leeg nrov nrov no na. Yog nej hnov mob mob, nej cia xuas qhuav tsis laib. Nej muab tshuaj pleev kom nplua nplua ces nej mam xuas na, ces laib cov leeg ntau ntau ua txij txej txij txej nyob no na. Ces thiaj ua rau koj txhais tes caus yaum tuaj thiab no, mob qhov no na. Ces ntawm peb lub zos no muaj ib co niam tais lawv caus caus yaum tes no yom. Tiam sis lawv tuaj kuv zaws no, kuv zaws qhov no xwb lawv tsis caus yaum tes li na. Zaws ob zaug peb zaug ces zoo li na. Ces koj muab tshuaj pleev koj nyem qhov no, ces yog tim cov leeg no koj thiaj caus caus yaum tes thiab na. Ho qhov ntawm no no mas yog qhov mob es yog thaum ntxeev leeg tuaj es mob heev na ces nws ntxhia rau ntawm xub ntiag na. Ces yog koj tsis muab tu thiab no ces nws cia li caus yaum tuaj rau ntawm koj txhais caj npab. Ces koj cia li pw tsis tau sab no li os. Koj pw los mob mob li ces koj pw tsis tau na. Ces koj tau muab tshuaj pleev kom koj xuas laib cov leeg. Ces koj taug nws txoj leeg loj loj ntawm nws qhov tso na, taug ntawm no los na, txoj caus caus yaum na. Ces los rau ntawm qhov no, ntawm qhov nqi no na, nej xuas laib nws txoj leeg loj loj nyob no na. Txoj leeg no mas txoj mob mob rau nram yus txhais tes caus caus yaum ntag. Ces koj zaws li no, koj tsis khoom zaws los thaum koj mus hauj lwm los txog koj da dej tas koj pw los koj muab tshuaj pleev qhov no koj nyem qhov no ob zaug peb zaug ces koj pw. Ces lwm hmo koj rov qab nyem ob zaug peb zaug ces koj sab tes cia tsis caus yaum li na. Es kuv thiaj thaij rau peb saib rau peb kawm, rau peb zaws rau peb tsev neeg kom peb tsev neeg noj qab nyob zoo na. Tsis hais yog tus laus li na, tus hluas los yeej mob li lawm. Lwm qhov mas kuv tsis paub, tab sis peb lub zos mas tus hluas hluas los mob li lawm, tus laus laus los mob li lawm, rau qhov peb mus ua hauj lwm ces mob na. Ua cas peb nyob tim Nplog teb peb luaj teb ntov ntoo ho tsis mob no lauj. Tiam sis peb tuaj ua hauj lwm teb chaws Amelikas no ua hauj lwm sib sib xwb, ua cas yus tej caj npab ho caus yaum ho mob, ho mob yus tej nraub qaum li no ces kuv cia tsis to taub li na. Cas twb ua hauj lwm sib sib cas ho mob no. Cas peb nyob tim Nplog teb ntov ntoo loj li loj ua teb ua liaj ua teb, nce toj nqis hav ho tsis mob li na na. Es peb nyob teb chaws no peb ua hauj lwm sib sib los peb yeej mob li na, tsis hais tus laus tus hluas lauj, ua hauj lwm yeej mob tag na. Puab yeej ok. Hnov zoo li ntau lub lus lawm, tsis hnov ntxhia heev na. Ces peb tau kawm zaws rau peb tsev neeg na. Tej thaum peb tus txiv tsev nws khwv no yom, nws ua hauj lwm hnyav, nws khwv khwv nws ho sab nws ho mob los peb yog tus niam peb tau pab nws thiab na. Es nws thiaj li tsis muaj mob, yog yus ib niam txiv twg twg mob ces yeej nyuaj siab na. Xav kom niam los txhob mob txiv los txhob mob no ces Wb ib niam txiv mas ib hlis no wb sib zaws ib zaug na ces wb tsis muaj mob na. Ces koj khoom ces koj vas xaum vas thiv ces koj zaws kuv tas kuv ho zaws koj, koj zaws kuv tas kuv ho zaws koj, koj txhob tos mob os. Tsis mob los kav tsij zaws zuaj nws tej leeg kom zoo na es txhob pub mob na. Muaj ib co niam txiv Hmoob lawv tuaj, ib co phooj ywg lawv tuaj lawv tias, peb mas tsheej xyoo peb tus poj niam yeej tsis zaws peb, peb tus txiv tsis zaws peb li peb thiaj mob loj mus no thiaj tuaj cuag koj yom. Kuv thiaj hais rau lawv tias peb yuav tau sib zaws na, peb yog niam txiv ces txawm tsis mob los koj xuas nws tej leeg nruj es koj tias, o, kuv zaws koj tas koj zaws kuv yom no na. Es no muaj yam twg, kuv cov kev zaws tseem muaj ntau ntau yam os. Es xav ceeb tsheb sib nraus xav ceeb lauj, koj ho mus ceeb neeg tuag koj tsis tsaug zog lauj. Koj ho ceeb tsheb lauj, ceeb neeg lauj, nws muaj nws ib qho na. Es kuv tseem yuav qhia zuj zus qhov no tom ntej rau peb cov hluas kawm na. Kawm es tom ntej no tsis muaj peb cov laus ces nej cov hluas thiaj txawj na cov phooj ywg. Es zoo siab nej saib kuv, es yog nej nyiam kuv no pab nyiam ntiv tes thiab na, es kuv thiaj qhia txhua yam es kuv qhia li qhov kuv txawj rau nej kawm es lwm hnub nyob nyob ho yog tsis muaj kuv los nej ho txawj pab rau nej tsev neeg na, es zoo siab ntsib nej os. Bye.